Kāre te iwi o Tainui e tautoko ana i te koromaki a te kāwanatanga kia tangohia te mana o te Tiriti i roto i ngā ture mō te hoko i ngā rawa hinonga o tēnei whenua. Engari ahakoa tērā, ko te iwi o Tainui tētahi e whakatikatika ana ki te hoko i ngā umanga hiko kei roto i ngā ringaringa o te kāwanatanga. Kua roa tēnei whare hiko e noho ana i runga i ngā pari tahataha o te awa o Waikato. Kua roa anō hoki a Tainui e noho hēteri ana, ki ōna tahataha e tatari ana ki te hoko. E toru ngā kaupapa ka hautū ki mua i te kāwanatanga, ki mua i te Pirimia, ko te, ko te hokotanga atu o ngā, o ngā kaporeihana, pēnā i tō Genesis, i a Mighty River Power. Koinei tētehi o ngā rawa a te Kāwana e kīa nei he SOE, te whare hiko o Rāhui Pōkeka. Ko Genesis Power te kaiwhakahaere i tēnei wā. Inā hei tā Tainui he aha te hē, ma mātou anō hei whakahaere. Engari mehemea ka whai wāhi mai rā ngā uepū Māori, ngā uepū i roto i a Aotearoa, ana ko te oranga tonutanga mō tō tātou whenua. Ka, ka whakatakariri mehemea ko te, ko te nuinga ka tukuna atu ki tāwāhi ko rātou hei rangatira mō tātou i roto o Aotearoa. Engari anō tērā he maharahara anō ki te ūkuihia ngā tikanga o te Tiriti o Waitangi mai ēnei tūmomo hokohoko a te Kāwana. Ka rau i te pai kia unuhia e te Kāwanatanga te Tiriti o Waitangi i roto i ā rātou mātāpono here. Ko tāku e mea e mea nei, me mahi rātou i raro i ngā i te wairua o ngā o ngā pukenga i roto i te Tiriti o Waitangi. Kāore e mutu ki konei he take tēnei ka kawea ki Waitangi hei wherawhera mā ngā rūnanga rangatira ā-iwi. Pōtaka Maipi, Te Karere.